Te voy a romper bien el orto. Qué rica cola. Perro, ahora sí voy a descuartizarte. Estás muerto, viejo. Te cagaste, ya sé tu dirección, perro. ¿En serio? ¡Ya valió verga! Estás muerto, viejo. Me vale 3 hectáreas de verga. Qué rica cola. Pedo. Sí, mierda, puta que te odio, Oscar. No, ¡cállate, mierda! Te detesto, weón. Sal de aquí, mierda. ¡Cállate, mierda! Me haces quedar como un enojón, weón. ¡Cállate, mierda! Puta, Oscar, cuánto te odio. Grande Feña. ¡Cállate, mierda! ¡Cállate! ¡Cállate! ¡Hablas todo el programa! ¡Cállate! ¿Cuál es tu afán de figurar, weón? Un weón mayor, casi abuelo, weón. ¿Mata uno? ¡Mata un dúo! ¡Ay, cierra el orto! ¡Cierra el orto! ¡Cierra el orto! ¡Helicóptero, helicóptero! ¡Ay, ay! ¡Besame, besame! ¿Qué onda, Memo Monstruo? Estamos aquí reviviendo a la gata. Ya nos cargo la chingada. Haciendo a casa, malo, sentate, arruinadísimo para el Jaile y para TikTok.